Nie wstydźcie się las, młodzi poeci. Zachwycajcie się księżycem, nocą księżycową, czystą miłością i pieniem słowika. Nie bójcie się w niebowzięcie. Sięgajcie po gwiazdę, porównujcie oczy do gwiazd. Wzruszajcie się pierwiosnkiem, pomarańczowym motylem, wschodem i zachodem słońca. Sypcie łagodnym gołębiom groch. Obserwujcie z uśmiechem psy, kwiaty, nosorożce i lokomotywy. Rozmawiajcie o ideałach, deklamujcie odę do młodości. Ufajcie obcemu przechodniemu. Naiwni uwierzycie w piękno. Wzruszeni uwierzycie w człowieka. Nie wstydźcie się las. Nie wstydźcie się las, młodzi poeci. Kochani ludożercy, nie patrzcie wilkiem na człowieka, który pyta o wolne miejsce w przedziale kolejowym. Zrozumcie, inni ludzie też mają dwie nogi i siedzenie. Kochani ludożercy, poczekajcie chwilę, nie depczcie słabszych, nie zgrzytajcie zębami. Zrozumcie, ludzi jest dużo, będzie jeszcze więcej, więc posuńcie się trochę. Ustąpcie. Kochani ludożercy, nie wykupujcie wszystkich świec, sznurowadeł i makaronów. Nie mówcie odwróceni tyłem. Ja, mnie, mój, moje, mój żołądek, mój włos, mój odcinek, moje spodnie, moja żona, moje dzieci, moje zdanie. Kochani ludożercy, nie zjadajmy się. Dobrze. Bo nie z martwych wstaniemy. Naprawdę. Tak mało powiedziałem. Krótkie dni. Krótkie dni, krótkie noce, krótkie lata. Tak mało powiedziałem. Nie zdążyłem. Serce moje zmęczyło się zachwytem, rozpaczą, gorliwość, nadzieją. Paszcza Lewiatana zamyka się na mnie. Nagi leżałem na brzegach bezludnych wysp. Porwał mnie w otchłań ze sobą biały wieloryb świata. I teraz nie wiem, co było prawdziwe.